pinahiwas, mas pinagayon na Bicol Target Afternoon Edition. Madadangog nindo ang mas dakula na mga storya, asin pangyayari, hali sa satong kapalibutan, bisyon, asin sa bilog na nasyon. Bicol Target Afternoon Edition. Diyos marhay na kahaponon, marayan klima, marayan panahon, pero igo po kita ni na bagyo, sinyal numero 1 ang mga nasa easteng parte po kan Albay, después ang bilog na Catanduanes, sagkod sa mga lugares kan Camarines Sur, asin Camarines Norte. Ipadagos niya itong ipangadji sa mahal na amang Diyos, tabata na gulpi bagaan Camarines Sur, Padagos niya itong ipangadji sa mahal na amang Diyos na iligtasan man ang gabos tabi, Siyempre kami po naglalaom na yaong kita sa marhay na sitwasyon sa maghapon niya itong pagpagal, paghinguha. Igwa na ning resulta sa tuyang pagtrabaho, pagdiskarte. Ipagpasalamat niya to sa mahal na Diyos ang gabos, asin ipanarig, ipadagos niya to ang pagpangadji. Mantang kamo dyan nagmimerienda o nagpipipranakan panguntuhan, minaimbitar man po ang programang Bicol Target, kasabay primero ang paglaom. Siyempre, sana po yaong kamo aber daw tabi, ipacheck man attendance. Kasubago kadakol na gadarangog. Harain, sige daw tabi, ang number ko man 0942-670-1195. 0942-670-1195. And sa Globe, 09660-730-115. Sige na mga 3-4-5 na mag-asigura riyaong kami tabi, idiretso mo ang programa. The best naman yan. Sige, paramdam na ka mo. Bicol Target, kasabay ang pag-ibitar, mag-iriba-iba kita sa 5 p.m. And siguro naghanda na sa iba kan pamanggihan. Katuwang tadyan sa luwas, ngunya na Martez, ang news team Chief Jimmy Nasalita Pading Jim, nakaabot ka subagusag kuduman sa bato kan Camarines Sur. Makusugon palang duman Chief Tech Ramir ang signal ta sa bato sa Camarines Sur. Yan. Si kompareng Jomar, asin si Pading Al, si Joshua sa Manibela, o kaya sa kasarabay man dyan sa news team, Joshua asin si Karen sa Manibela Henry Mata. Sa control technicalan sa kuyang Chief Tech, sa muyang Chief Tech Ramir Tanay, the man from Nabua. Nag-subside na Chief Tech na su baha sa Indo. Oh, very good. Thanks God. Dito na sa napabuko-buko na sa nagayod. Sige. Siyempre sa newsroom yaon dyan si Angel, si Mary Joy, si Jasmine, and ang monitor si Jen Matthew Balyaran. Sa panginot iyan ni News Director Mardela. Yaon man dyan sa production center si Madam Sia Leron, and sindaman na grupo ang nagatarabang-tabang pa sa social media. Yan pong news sa DCGB News Online, katabang man si Jimos Barrios. Sa IT, sa samuyang broadcast po sa internet, si Jerome Nico Martinez, ang samuyang navigator dyan sa internet lanes. Ako man po sa indong servidor sa radyo, si Pio Fernandez. Sana po hindi tayo nag-iisa, ha? Sana hindi tayo nag-iisa. Andyan po kayo. Nakaantabay. Pwede men sa messenger account ko tabi. Hanapon lang nindo Pio Fernandez, ha? Sa mga nakaantabay sa DCGB News Online, sa imang kamong parte kang Pilipinas asin kinaaban, Diyos marhay na hapon, hali po digdi sa Legazpi City, Philippines. Yan, nakatutok tabi sa Gubat Iraya, ang Familia Berdin. Yan, maray na hapon. Salamat man po. Igo kitang paradangog na nag-text Familia Berdin yan sa Iraya. Siyempre si Jerome Llarena, Jeromel, also known as Bot. Yan, maray na hapon tabi sa Indo. Buenas tardes tabi. Sige, duro-diretso kita kan istorya mo na sa luwas. Hali dyan sa may session siguro niya nalawos so sanggunian panlalawigan Como Martes. Aramon ta daw ang development kay Kumpadring Al. Kumpadring Al, what's happening? Yes, maray na hapon tabi, Baday. Gusto malinawan
kan ibang miyembros kan sanggunian panlalawigan kon piraan irirasan kan 50 milyon na itinao kan Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. para sa Albay duman sa mga naging na biktima sa bagyong Christine. Iningon yan ang presenting figure Ronan Pane, biyong nag-recess muna, nagpresentar si board member Attorney Sheena Marie Onrobia de la Cruz sa deed of donation na pipirmahan autorisasyon kay Gobernador Glenda Ong Bonggao asin an Office of the President tuman sa deed of donation kan 50 million. Bagay na ni piga presenter na ni Onrobia bilang urgent alagad question ini ni board member Dante Arandia. Dahil sigon kay Arandia dapat maintindihan kung pira ang irirasan ka ni, kung pira itatao sa kada LGU tabi pa ni. Igabagang bareta na napaguro na naman ini ninda Governor Glenda Ong Bonggao na karing 1 million kada LGU na dahil managulpi, 3 million naman sa mga apektadong maraykan baha. Pero gusto ma-formalize ang informasyon na iyan and gusto malinawan iyan kanibang board members. Question iyan ni board member Dante Arandia. Kaya lugod mo niya, nagdeklara in recess si board member Bragais bilang siya ng acting presiding officer as acting vice governor, I should say. And tanganing masabutan, planong imbitaran si Engineer Dante Baclao bilang absimo chief mo niyan tabi pade kung available na sa imbitasyon o niyan kaya paramihan trust nag-recess ang sanggunian panlalawigan. Yan, aram mo kumpadring Ali, it's nice na nagluwas iyan siyempre sa sanggunian panlalawigan. Tanganing maisihan man because it's people's money. And igwa kaya ning proseso na pinagsusunod na computation and basis sa pag-appropriate kan arog ka anak kunyan mga kantidades tama yan. Right. Tama yan na maisihan. And to its accordingly kung sumas na nga ipaunod ta naman duman so duro dakula man ako niyan. Anyway, magsabutan tayo yan. Kung available si Engineer Baclao ngunyan, kung tulos, may imbitaran siya. Kaya may pigsugo na. Kung available si Engineer Baclao para malinawan na ini kan sanggunian panlalawigan. Sige. Very good. Ade, ang update ni sa sesyon regular ang sanggunian panlalawigan. Alarmario, thank you. Salamat kumpadreng Al. Hali dyan sa sanggunian panlalawigan Albay. O tama yan tabi na maisihan man for public consumption for the sake of transparency. Paano ang barangaan Chief Tech Ramir ta digdi sa Albay 50 milyones de pesos so pinag-alokar kan gobyerno sa paagi kan presidente kan Republika kan Pilipinas na itatabang sa mga kunyan mga naafektaran kan bagyo. Sa Camarines Sur igwaman tabi ngunyan we must bear in mind na iyan po talaga kwarta kan tao tama iyan na ginibukan sangguniang panlalawigan maaraman kung paano ang barangaan. Pero sabi ta na nga ni, igwa kaanin nagkakanigong computation ang yaon sa mga disaster response agencies, lalong-lalo na ang mga nasa MSWD, CSWD, DSWD, and ang mga nasa Disaster Management Office. Igwa sinakaning formula, depende sa impact kan tama kan bagyo. Nahiling mo bagad yan sa Facebook, Chief Tech Ramir, dakulon ang magpapararant, mina sabi ka ni ba mina puro gawak sa nang bigla gabos man baga ngaya apektado nata ngaya tauto ang tinawan nata uni kami dai iyo po tabi remember na ang bagyo talagang gabos kita maafektaran because an paros muda suuran subaha kung aagihan kita kaayan pero igwanin mas pa na
nangangaipon nin tabang ta so tama sa inda, so extent and so magnitude kan tama sa inda, ikumpara sa iba, mas gulpi. An ehemplo kan simple man sa nabagatabi. So mga light materials na an mga hanap buhay man sada, so para rehutang pobre, nagpapadyak, sa shine boy, janitor, security guard o kunano, mas ito ang nangangaipunin tabang. Dahil naman magparareklamo suda ka istar sa harong na konkreto, na igwa manin pambakal nin bagas, igwa manin makukuotan na nasasaray-saray dyan. Ikumpara mo duman sa mas nangangaipo, ipaunod ta naman iyan tabi. Yan, igwa nagsasabi, pigpipili sa nangay so piglilista o kunano pa man. Dahil na mo natabi ka yan because we are in a dire situation tabi. So papagpiliong ka, sisayan tatawan mo ning tabang, itong so naafektaran kang bagyo ta, simpre, inagihan man kang baha, inagihan nin nakasapar manin oran na matodo, inagihan naka-experience manin paros, pero ang harong, konkreto, may trabaho sa gobyerno, igwan nagadang-adang na bonus, Nobyembre baga, sabi kan gobyerno, i-release na bonus kan mga nasa empleyado, ikumpara mo duman sa kataning na janitor, tricycle driver, pajak driver, na dayon nga ni masabutan kung sain makuot nin pampahirahay, pambakal ning kabangang kilong pako, kabangang kilo, 1/4 kilong karne, sira o kunano, o iyan, o arin ang tatawan mo ning tabang, siyempre, duman ang dakulman na parte. Logical baga tabi, kaya, ayan na mga, ayan nga ning nagpaparapuro sa Facebook na nagreklamo nin, kami man nga naapektaran, nakusos Mariosep naman, wag na muna. Not unless na on the same level ka mo, na pararihon sa inyong estado sa panhanap buhay, pinalain ka. Iba yan man ang ganda. So tama po yan na maaraman because ang apita panahon, auditon man iyan ka na gobyerno sa inindo pinadalagan ng 50 milyones naan, magayon na igwa ng impormasyon dyan na ilatag man sa sanggunian pan lalawigan. Chief Jimmy Pade, good afternoon. Yes, salamat abi Pade Pasiguro, ang 3rd Engineering District Digdis kan DPWH sa 3rd District sa pamamayo ni Engineer Cornelio Relativo. Matapos na kasuhapon, wagas an informasyon through social media na guminaba so Agus Bridge, boundary kan Agus Pulangi, and Batu, Camarines Sur, and sabay pina-inspection ini kan DPWH kung saan ka subago, dag-drop by kita, nakahuro niya to si Assistant District Engineer Nancy Duloiras and ang Chief Planning Division Chief kan DPWH Engineer Richard Muit, and apira kay ni Andy si GB News nagpa-share mismo duman sa ibabaw kan tulay, alabaw na tulay na minasugpon kan Batu Camarines Sur asin Agus Bridge. Konektado man giraray pa dahil man buminagsak. False alarm ito, fake news. Yes. And sabi na iguanin batak, wala man kitang nahiling na batak, and magin ang DPWH pon sa ibabaw, pina-check pati rarom kan tulay, dahil maninahiling na batak tabi pa din. Establish, sa madaling sabi, establish an tulay, marayda an pagkagibukane. Roger, so kunyan, kumpadreng Jimmy, nahihiling ko an video mo sa motorsiklo mismo, yung hain man daw dyan so pigasabing batak na naman kan mga mismong so alkalde kan Bato, so nagkunyan, so nagpost. Sus Marius. Bako man ito nag-post. Bako ito. So, sa MDRRMO. So may batak na baga? Sus Marius. Nagagumi na ba? Marasa pa. O yan, satellite video niya to. Nakatutok duman ni Bonje. Ini siya ng titiktir siya dyan. Yan malinaw. Wala man problema. And normal na tabi pa de.
So pinagdi-describe ka so hapon na halabao na pila nin mga stranded na mga bihikulo wala naman kita naabutan ka. Wala, no, limpiado Clear na baga. Limpiado na, oh. Tranquilo na. O di ko Lo niya. minampas pangani kita naman sa batsa sa kwan pansitan. Yun na nga ni baga supig sabi ko sa imo pati supig ta mustra ko sa imong buro-bulalangaw aram mo ang bulalangaw. Lampas ano ba? Nakasos nga niya ako sa Lake Bato. Normal na baga. Yan ang bulalangaw Yun na baga mo. Di insisted di yung problema. Wala man problema. Solido and structural integrity kan Agos Bridge. Apira kan sa tiyang si vlog na validasyon, nag-drop by giraray kita sa DPWS para sinda mismo mag-confirm. Ayun na bagay yan? Wala man da problema. Day, nabagas yung mga auto dyan nakapila ho. Wala naman. Tranquilo na. Ano man na. Sige. Pero pwede, makusugong ka dama. Sa bato. May mga nakakamidbid man sa imo duma. Nagkaduwa mga tulo ano. Mga tulo man sa naapot ko ka sa bago. Oho. Paper na. Nagatos niya, digdi nadadangog mga ayos ka man pa just kwan. Diretso lang ang laban. O di, pwede kita magtao duman ng proposal sa mga kandidato. Tanadadangog kita duman. Pwede. Makusog duman ang signal na testing ko ka sa bago. Tranquilo. Bakal kang pansit pag uli, maayos na. The best. Jimmy nasalita si Jimmy News. Thank you so much, kumpadreng Jimmy, sa istorya, hali dyan sa luwas. So, yan tabi hali na mismo sa 3rd District Engineering Office kan Departamento kan Obras Publicas, tranquilo and structural integrity kan Agos Bridge. Mayor na kunyan iyan na tulay minakonektar kan Albay asin Camarines Sur. Daing problema ang structural integrity solido. Bakong itong nagrulo sa Facebook na nagabada ko na pa man. Yan, hali na mismo sa mga inhenyeros kan 3rd District Engineering Office kan DPWH. Sige, diretso kita kan istorya. Nasa linya si kumpadreng Jomar. Pading Jomar, what's happening? Salamat Pading Pio. Tama yan Pading Pio. Burbalda na ang biyahe haling Metro Manila pasiring digdi sa Kabitulan sa siyudad kan Tabaco. Oho. Katunayan, may 156 na stranded na pasahero digdi sa Pirkang siyudad. Oho. Ang mga ini hali ng Metro Manila. Yes. Kaurulay ko, kadak lang kayo naghali. Domingo, Ay, nag-abot pa sa nangunyan. Oho. So, bali, 48 oras. Sobra. Inabot ka mo pa iniharap kang kaalawig na oras. Oho. Oo. Sobra pa. Sobra pa. Ang singil kan mga nalunada na van susarong pasahero di 16 ata sinda 17 kada pasahero. Oho. May 24 25 uning saro 25 ng kadaan siningil sa inda. Iya to bingay ka mo sa tabako 25 kada saro. Nag-eroplano na sa nakuta. Iba ni kung eroplano dito sa dagdag. Walang iya. Grabing pansamantala. Grabe ano. Kundi sa kamautan Pading Pio na maka antos sa katanduan esta uninganing susaro garulas na kan nauta dia ka pamilya ngunya Irakman kundi dai mangirari makakantos ding biyahe so ferry boat Jesus Mario Joseph baka lamang may magistorya di kan experience sa dalan sige daw Pun 3 kilometers ano nga mo tiyo Antonio Gonzales. Nasa ibang linya si Pio Fernandez. Katanduanis man ini. Live kita sa DCGB. Paring Pio si Pio Antonio. Paistorya ang tenikan biyahe niya pun Domingo. Akiwan ng cellphone tabi. Hello, Hindi mo na sa matalinga mo. Wala hapon po. At yung Antonio. Ang nangyari sa amin, nag-ano kami ng pag namin doon sa yung terminal ng terminal ng Isarog. Oho. Ngayon, mayroong nag-alok sa amin na na ban na kasi pin-cancel na yung mga isang bus. Tapos siningil kami ng 17, yung iba 25 ang isang ulo. Nag-ano naman kami dahil para makauwi. Ganon. Tapos pagdating namin dito sa
San Fernando, ano yun? Camarinesor. Camarinesor. Yun pala, 3 kilometers ang baha. Lahat Yes, kami doon. Mhm. Lahat. Binibidyo nga namin yung ano talaga, marami talagang anong mga kalsada. At Iyo. saka yung mga motor po, lahat ano, naka-bandereya doon. Kaya Iyo. kami na-trap. Para Oo. kami nag-ano kami sa PWD na yung ano ba, yung malaking truck. Doon kami sumakay para makatawid lang kami papunta ng Naga. Yun, Oh, opo. iyo tabi. Tio Antonio, marhay na hapon tabi. Taga saing ka po sa Catanduanes? Hindi ko narinig. Ayan. Aha. Hindi kaya natin trust na. Iyo, sige tabi. Tabi pa din. Oh, saing katabi sa Catanduanes? Iligang Biak. Taga Igang diyan sa Birak. O di Oh. pilang aldaw ka mo duman sa Camarinesor na stranded. Sarong Aldaw, sir. Sarong Aldaw. Sang aldaw. Ngunyan, di ano saing ka mo sana nagkakatuyog sa auto, sa Naman kami truck. sila sa van. Patapos maano na sila kami kung maano lang kami mabluwas. Ay, sus. Kasi maning ano dumating sabing sisilungan ka. Oho, di so pagkaon nyo. Kakasada kasi kami kasi, sir. Oho, yung so pagkaon nyo pan Sa Muyaga, ano kami? Talagang kanya-kanya. Uy, ay sus. O di sa Indopig explicar na itong suban na ito, dahil man isi sigurong matatrap ka mo. Sige sa naman sa palunad. Yun nga, para makakita siguro sila. Kaya ganun ang ginawa sa amin. Uy, sus Marios. Paano ka mo nakatransfer? Hali duman sa lugar na trap ka mo. Paano ka mo nakatransfer pasiring sa Naga? Nag-ihulong kami doon sa PWD truck na isakay lang kami. Kaya nagbuha man na nag-rescue. Kaya doon kami nakasakay papuntang Naga. Iyon na ito. Nakabaryo na ka mo duman sa baha. Oo. Uy, Pero so 3 kilometers ang inano ng baha yun. Tiglusong. naglulusong sa baha, so truck sa baha na 3 kilometros. Oo. Pero 3 kilometers. Jesus Mario Josep, ano? O di, Oo. mayad ta nakabaryo ka mo. Yung ani. O di, pilang daw sa biyahe nyo haring Manila. Hanggang ngunyan, ano pa rin kami, sir, uya pa kami sa tabako. O biyahe pa sa kuno niya. Jesus Mario Josep. O di, at least dyan sa tabako, si Gobernador Boboy ko, papakaunong ka mo dyan, igo dyan yung mga rasyon. Ha? Yung manak, Oho. maning, Buda, adyan ka mo sa pier ngunyan, sa pantalan, at least marinas ang ikumpara kung dumang ka mo sa tinampusan na, ano? yun po. Sige tabi, Tio Antonio, Sige po. so kung igwa kang gustong ipangapudan sa mga taga Birak, lalo na sa mga kaparientes mo, nganing day maghadit, sige na tabi, kung igwa kang gustong itayam. Sa'yo man ang nakainyog sa kuya. Di mahagas sa kuya ta. Ako si Antonio Gonzales. Taga-Igang. Kasi na magas ta uya kami nasa tabako. Yun sana, sir. Sige, salamat. Dahil sinamahagas talaga. Sige, salamat. Okay. Salamat tabi. Tio Antonio Gonzales kan Oho. Igang kan Yeah. Birak Catanduanes. Iyo. 156 na stranded ni Paring Pio. Oho. Digdi sa Pier kan Syudad kan Tabaco. So iba, ang mga daraninda. So private vehicles na. Oho. Pero nagpakabalda naman sila. Pero kadaklang kadaling nga itong private vehicles. Sige. So mga rural lang kaupaman. Nyo. Pinakabatang Innova. Tapos mga pick-up. Oho. Mga ano ini, ito mga van. Yan. Yan ang nag-arabutan digdi. Oho. Na Oho. arali duman sa Metro Manila. Oho. So aside kaning 56 na mga stranded na pasahero, balik Oho. 40 sa ining mga bihikulo Oho. na stranded man digdi. Igwa digdi apat na ferry boat na naghahalap na magkaigwa-kigo signal pag nawara na so signal sa tatuyang lugar mula sa Catanduanes. Oho. Tapos may sarumanig ding international na barko na nagdidiskarga kan mga sangkap para sa paggamit gibon ng semento para Oo. diyan sa Palanog Cement Factory. Di dyan, Yan pa rin. dyan naman ang kumpadring Jomar, dyan na pile up na. Sa good na yan sa kunyan sa Biyernes. Siguradoan, sundo yan sa Biyernes.
Oh, pile up naman ng pasahero. Nagralaong pati ang mga ini pa ding piyo na baka nga pag alas 5 wala ng signal. Niyo na nga nian. Ay, sus ko. Sige. Pero dahil dugay na siguro maghahaloy-haloy pan signal 9 sa tuya. Oh. Although signal number 1 baga ang Catanduanes and First District Canal Bay. Iyo. Dahil pero sa ngunyan, sabi kan Philippine Coast Guard na nakaulay ko na hindi ko na sinda Oo. sa pier, pero kung dumakulon ini na dahil na kayang maakomodar naman dito sa laog kang passenger lounge, pwedeng pabaralyo na naman sa Tabaco National High School sa iba para may mapipwestuhan habang nagalat kan paglapwas kan Bagyong Leon para makapagbiyahe na sinda. Igwanin maarabot Yep. yan na maaga, igwan naman andyan. Oh, sigurado. Burbalda na baga, sabi mo nga baga, okay na ang ano. Okay. Malabo na yun, nagpakabalda naman sinda. Kaya lang, iyo yan, mapagsamantalang mga driver kang van Oho. na 2,500 pesos kada pasahero ang Sus pigsisingil Mariusip. na napiritan na magbarayad ang mga init at gusto nilang makauli sa isla kang probinsya kang Catanduanes. Tiba-tibaan mga ito. Sus ko. Sige. Bata pa de, ala, Oh. si Seso nagbayad sa 2.5 ka mo, no? Grabe. Pero ang karga kan sarong lunadan, 14. Oh, Uyog mo yan. 200 mil. 14 pasahero sa sarong sadit na van. Jackpot yun na kan 200 mil. Sakripisyado sa pasahero. Oo. good Nagbarayad mo, pa kito 5 sindagaro na sinapot sa laog. Gun mo yan. Marasa. Uyog mo yan. Oh, Yan pa sige. din ang informasyon. Jomar Pian, DCQB. Salamat kompadre Jomar. Sitwasyon man dyan sa Pantalan kan Tabaco City. So experience ka nagkakapirang pasaheros, ha? Oras Pilipinas, alas 4:35. An oras hatod sa Indokang. Liverade sa Limerade Capsule. Ang good drinks at good food. Perfect combo. Isama pa ang Liverade. It's Liver Lover. Boys, Mabilis lumaganap ang dengue. Mag-abakada, aksyon barangay kontra dengue. Butasan ang mga lumang gulong o lagyan ng lupa. Takpan ang mga drum at timba. Palitan ang tubig ng klorera 2 beses sa isang linggo. Alisin ang tubig sa paminggalan. Linisin ang mga alulod. Itapon ang mga bagay na maaaring pangitlugan ng lamok. Magpatingin sa health center kung may lagnat na ng 2 araw. Gawing dengue-free ang inyong barangay. Isang paalala mula sa inyong DOA. Pinalawak na dialysis package, outpatient mental health, higit dobling aumento sa high-risk pneumonia at stroke benefits. At ngayon, 30% increase sa health benefit packages. Ilan lang ito sa mga nasimulan na natin. Tuloy-tuloy na po ang pagbuti ng ating benepisyong PhilHealth. Ang layunin namin, pinalawak at mga bagong benepisyo para sa mamamayang Pilipino. Abot kamay na ng lahat. Tumawag sa 8662-2588 para sa detalye. Smile always! pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8
a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Ravvax Legazpi, R&R Suite Sagmin, Legazpi City near Aleco, Ravvax Ligao in Barangay Tuburan, Ligao City, Ravvax Tabaco beside Siga Hospital, Ravvax Iriga in front of Yusan Iriga, Ravvax Irusin Sorsogon malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Ravvax Masbate in Barangay Espinosa, Masbate City. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Ravvax. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Apobado na yan sa pag-uswag kita, mag-iribahan, makatao, makadiyos, matinabang. Yan si Giselle Salceda, mga tugang sa itong malalauman sa pagservisyo. Programang salutasin pang turismo, programa kang test, asin mga ayuda, infrastruktura tabang sa paraoma. Estudyante para siya ay mahugudyan, mga senior citizens siya masasarigan. Makusog na boses kang kabataan, si Giselle Salceda kami nagtatabang. Siya ang leader na kaipuhan ta, handang magsilbi malalauman pa. Giselle Salceda, kaibahan ta, angat ang lahat ng kahiman. Angat ang lahat ng bayan, serbisyong Giselle Salceda ang kailangan. Thank you Kong Joey Salceda, habang sa agrikultura, turismo, infrastruktura, financial tabang medikal. Thank you Kong Joey Salceda. Buhay natin mas sumasaya pag si Joey ang kaiba. Daig natin ang pangangamba, Kong Joey Salceda. Highest rating approval ang sa tuyang congressman. Albayahet ang atang lahat, Kong Joey Salceda. Albay ahead ang at lahat, oh. Albay ahead ang at lahat, oh. Kong Joey Salceda. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Diyan Trinidad, tindog uwas, serbisyong dyan kita. Si Trinidad, siya matanos, siya makatao pa asin mahigos. Padabata, ang banwaan kan uwas, kaya madyan nga magsarabay kita. Tindog uwas at ikurahaw ta, para ang dikulom ay magliwanag na. Handang iangat, banuang ginikanan, si Jan Trinidad, sasabayan kita. Si Jan Trinidad, pwedeng pwede siya. Sa uwas, Jan Trinidad. Bicol Target Pio Fernandez. Unbelievable. Sige, ini nga naghahapot tabi 54-62
Good afternoon, Sir Ping. Kumusta naman po ang supplies din mga gas fuel stations? Thanks. Nakaantabi-katabi, sir, ining 5462. Day ka po masimbag sa teksta o ni nagaprograma kita. Day na po maghadit. Igwan na po nin mga naglaog na supply nin petrolyo sa Albay. Yan naga-normalize na tabi. Day na bagang mga pila, burukas na nga ni. So, arabrido na, Chief Tech Ramera, no? Mga kunyan, mga gasoline stations, arabrido na. Igwan na nin mga nagpapakarga, bako ng linya-linya. Nagralaog na, yan, diretso na ang biyahe tabi. Okay, kaya okay na yan na mga supply nin petrolyo. Sa aga, iyon na. So, talagang todo normal na sa aga sa mga masunod na aldaw. Dahil na po maghadit tabi. Sige, di ultimong kabtan na kita kang programa, may mga istorya pa kita sa luwas, may standby pa, no? And i-accommodar niya to ang reports dyan sa palibot. Tanganing maaramantaan mga pangyari. Nasa linya man si Joshua. Joshua, good afternoon. Go ahead. Yes, maray na hapon. Tadi, Sir Pio, maray na hapon sa mga parantabay, kalusugan, sa pigtutukan nyo yan, lokal na gobyerno, Daraga Albay, para sa mga Daragenyos. Ini tabi, Sir Pio Reparo, susog sa mga ibinaba na executive order ni Mayor Junji Haushan pag-informar sa mga miyembros kan Sangguniang Bayan sa paagi kan regular sesyon ngunya na pagkahapon. Nagkapera executive order tadi ini Sir Pio Inot, executive order number 50 na iyoan minasugo na mag-reorganize kan local health board kan munisipyo kan Daraga Albay. Executive order number 51 creating Adolescent Health and Development Program Technical Working Group. Sunod, Sir Pio, Executive Order number 52, ining reconstituting the composition of the Municipal Anti-Drug Abuse Council or MADAC of the Municipality of Daraga Albay. Asin sharing man, Executive Order number 53, reorganizing the Municipal Nutrition Council sa Munisipyo Candaraga. Asin Panhuri, Executive Order number 54, creating the Municipal Anti-Drug Abuse Council Project Monitoring Committee. So pag bilog inita ni Sir Pio, nin mga grupo, kumbaga komitiba, council na iyoan matutok sa pagpapakusog kan health promotion digdi sa munisipyo kan Daraga Albay. Sa pagpapadagos mo niya na kan liderato ni Mayor Junji Haushan. Katakod diyan Sir Pio kan dagulan sesyon niya na hapon na nalawos man giraray sa likod kan nagkapira sa ng konsyal na nag-atendir asin ang temporary presiding officer ngunyan iyo si Attorney Honorable Carlos Bailon. Si Attorney Carlos, si Attorney Bailon, kagawa. Yes. Sige. Yan tabi Sir Pio, dagdag na istorya, Joshua Bino, BCGB. Salamat Joshua sa sangguniang bayan kan Kamalig. 14 bago mag-abot ang alas 5 din hapon. Diyan man kita sa location ni Karen Ala. Karen, good afternoon. Go ahead. Salamat tabi Sir Pio. Good afternoon sa mga paraantabay. Sa 46,540,583 pesos na quick response fund na may saray ang gobyerno provincial kan Albay. 23 million pesos ang kukaun digdi kan provincial nagagastuson halaga di aalokar para sa post-calamity response sa Bagyong Christine. Iyan ang sinabi ni Acting Governor Glenda Ongbungaw sa dinidungo niya ng media briefing kang Albay Recovery Efforts Post-Tropical Christine bilang paghayag niya sa pondo na tig-alokar kan gobyerno provincial sa man iba-ibang sektor. Pero tabi Sir Pio, bago ang detalyadong report kan gobernadora sa mga aalokaran, sinabi mo na kainin na 23 million sana ang kukaon sa 46 million na ito dahil ang matatada na quick response fund, ire-reserba sa naninda kung may bumutwa na mga pangangaipo o kaipuan an sa ibang bagay. Ngunyan tabi Sir Pio, base sa detalyadong report, 9.5 million pesos ang para sa relief services
kung sain iyon na nanggad tabi ining mga bagas o mga sakop i bagas na pigiripak ngunyan kan probinsyal salado naman kan salud 5 million an alokasyon digdi para sa pagbakal sa mga bulong na iyon na ngunyan ang pigpapanao kan provincial health office sa mga rural health unit kan mga munisipalidad as in mga evacuation centers. Sa agrikultura naman tabi sa Tio 2 million man ang alokasyon para digdi. Sa mga logistics naman, 4.5 million ang alokasyon digdi na iyo ang mga materyales, equipment, sa transportasyon na tigagaramit sa pagdarara kan mga relief goods. Halagad para man sa mga daitiga ekspektara na mga gagastuson, 2 million tabi sa Tio ang alokasyon para digdi. Ngunyan, sisiguro ni Governor Bungaw na ang pondong ini may paggagamitan talaga as in magagamit ng GAD si Marahay. So yan tabi sa Tio ang report hali sa Kapitolyo Provincial. Karen Ala DCTV. Thank you so much, Karen. Hali dyan sa Kapitolyo Provincial. 23 milyones de pesos, poco mas o menos ang gagamiton o pinagagamit na nga ningon yan kan Provincial Government of Albay para sa post-disaster operations. Halos kabanga kan Quick Response Fund ang ginamit o pigagamit ngunyan kan Kapitolyo Provincial. Sige, digdi na kita sa tuyang istorya nasyonal. Kaso hapon nahiling ko so pag-aparisir ni dating Presidente Rodrigo Duterte sa Senado. May narurumduman ako, Chief Tech Ramirano. Kan Presidente pa ini si Tata Digong. Kada bes na nagsusona, so nagpaparakpak ka ito na miyembros kan Kongreso, Lower and Upper House, kada bes na nagsona, biyong nag-i-standing ovation, nagkukururarat, halawig so pagpalakpak na halos day na maputol sa mga statement sa pigpapahayag kang Presidente Digong ka ito. Iyon na ngunyan, Chief Tech Ramir, ang nagkukrusify kay Digong na Duterte. Iyon na ngunyan ang nagpipirsigir. Pero dahil kitang nadadangog na mga maiisog na senador, boda congressman na nagkukurarat, hustisya para sa mga linupigan kan mga adik, hustisya para sa mga nawaranin dignidad na mga kababaihan na linupigan ginadan kan mga adik, hustisya para sa mga hinold up, binadulan, binadil kan mga adik. Day kita ning nadadangog ka na arog na suriyaw hali sa mga senadores mo mga congressman. Taso dating nagpapakpaka ito, iyon ang ngunyan ang nagpipirsigir kay dating Presidente Rodrigo Duterte. Plus, nagpapakpak ngunyan sa mga drug lords, buda so nasa sindikato kan droga. Nagpapakpak sinda taso naglalaban sa illegal na droga, iyungon yan ang ipapapreso. So naglalaban sa illegal na droga. So nagbalo ko ta na Presidente, so lamenting Presidente na talagang tigbak kung tigbak. Taan sindikato ko niyan kan droga, bako yan basta-basta. Iyon na lugod mo niyan, so ipapapreso. Taginaradan ngayon nito sa mga puser, extrajudicial killing. Nya su mga ginadan man kan mga puser, kan mga user, ipinagadan kan mga drug lords na nagkaorunsihan sa droga, kumbaga. Hain so nagkukurarat. Duman sa napuputol an sa indang argumento. Hustisya ngaya para sa mga extrajudicial killing victims. Putol ang argumento ninda. Dahil nagkukurarat, hustisya man para sa mga biktima kan mga linupigan kan adik. 8 anyos, 3 anyos, lula. Dahil nagkukurarat sindakaan. Bako? O di anong mangyayari ngunyan? Makusog ang buot kan mga nasa industriya kan illegal na droga ta so pinakamaisog mismo ka ito na nagtumang sa inda tanganing mapuho ang illegal na droga, iyon na ngunyan ang pigpipirsigir bako sa nakan senador kan
kan mga congressman kundi kan International Criminal Court. Bako yan. So what will happen next? Makusog ang buot kan mga drug lords, mga poser user, maluya ang buot kaso mga soldados o kaso mga pulis, mga drug enforcement agencies ta. So presidente nga ni pigpipersigir, dating presidente pigpipersigir, ipapapreso kita pa ngayang mga ordinaryong pulis, ordinaryong mga otoridad. O di anong mangyari? Maluya ang buot kaso otoridad, makusog ang buot kaso sindikato kan droga. Ang sabi ka ni bahalat-halato niya kan ibang iyan na nag-aabibar ngaya, nag-pipersigir kay Duterte na suaki ninda, lupigan ning bangag. Bako. Dahil nga tatawan ng ustisya, ginadan nga sa mga user, mga puser, na daing kalaban-laban. Nya paano man subuhay, na pinutol kan mga adik, na ginadan. So sa indang mga biktima kan mga adik, paano man subuhay kay ito? Di ba? Ngayon, kaya, pero ako believe man kay Duterte. Bako araw kan ibang minahampang Chief Tech Ramir sa Senado, buda sa Kongreso na mga nag-invoke kaya kan right to self-incrimination. Dahil si Duterte nin mga invoke to right to self-incrimination. Hampang niya gabos na kaputan, sisimbag niya. Ako ngaya, an maninimbag sa gabos. Bako, sige. Hayaan ta na lang yan tabi. Tayo na nangyayari. So mga nag-aabibar ka ito kay Duterte, nagpapakpak kadabis na sona, manungod sa drug war, iyo nang ngunyan ang nagpipirsigir sa iya. Ay, nako talaga, ang buhay. Hindi mo maintindihan paminsan, ano. Sige, pwede na Chief Tech Ramir. Sa pangarang kabilog na pwersa, salamat kan sa iyong pagantabay, mahal na Diyos ang magbantay. Nadagog nindo ang mas pinagayon na programang Bicol Target Afternoon Edition. Liwat sa aga, mag-iribanan po kita sa programang ini, diglisa na sa DCGB, ang sa indong kadamay. Ubo ng anak, nakababahala.